Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты аивӕдты факультетты студенттӕ сценӕйыл сӕвӕрдтой Хуыгаты Георгийы пьесӕ. У сӕ дипломон куыст. Режиссеры хъуыдымӕ гӕсгӕ та ӕвӕрд у ног хуызы. Схуыдтой йӕ комиксы хуыз, уыимӕ уырыссаг ӕвзагыл. Ис дзы нырыккон музыкалон номыртӕ, рухсытӕй цымыдисаг нывтӕ. Уӕдӕ актертӕ се сценикон уӕлӕдарӕсӕй дӕр адӕмы зӕрдӕтӕ балхӕдтой. Кӕд пьесӕ ног хуызы ӕвдыст цӕуы, уӕддӕр йӕ сӕйраг хъуыды нӕ аивта. Дзуры адӕймаджы миниуджытыл, раст ӕмӕ зылыныл, ӕнувыддзинад ӕмӕ мӕнгарддзинадыл, уарзондзинад ӕмӕ хиндзинадыл. Режиссеры ныхӕстӕм гӕсгӕ ахӕм спектакль аивадуарзджыты зӕрдӕмӕ хъуамӕ фӕцӕуа ӕмӕ ацы классикон уацмысмӕ фылдӕр адӕм бакӕсдзысты. Чи чиныджы, чи та сценӕйы. Йӕ сӕйраг хъуыды у адӕймагӕн йӕ бынат ацы зӕххы. Цӕмӕ ис ацы зӕххы, цы фӕнд ис адӕймагӕн ацы зӕххыл, уый у нӕ сӕйраг хъуыды. Фӕндыди нӕ, цӕмӕй уа хъӕлдзӕг, хъӕлдзӕг, ома худгӕ ма кӕной, фӕлӕ адӕмы зӕрдӕмӕ фӕцӕуа.